Паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура Чӑваш этнопаркӗ инвестици проекчӗ пурнӑҫланни пирки калаҫрӗҫ. Унта Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин, Алла Салаева вице-премьер тата ыттисем хутшӑнчӗҫ. Амазони этнокомплекса хута яма тавралӑха хӑтлӑх кӗртмелле. Инфраструктурӑна аталантарас енӗпе ӗҫсем пыраҫҫӗ-ха. Анчах вӗсен хӑвӑртлӑхӗ правительствӑна тивӗҫтермест. Ясна экологи этнокомплексӗ пирки те ыйтусем пур. Бюджетран укҫа уйӑрнӑ, анчах унпа хальччен те усӑ курман. Амазони этнокомплекса ҫутӑпа тивӗҫтернӗ, шыв пӑрӑхӗсем вырнаҫтарнӑ, газ яма хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех транспорт ҫӳреме ҫулсем тӑваҫҫӗ. Яснара ку ӗҫсене вӗҫленӗ. Чӑваш Ен культура министерстви маларах Чувашавтодор предприятипе ҫул тума килӗшӳ ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Халӗ вӗсем урӑх подряд организацине шыраҫҫӗ, электронлӑ аукцион ирттереҫҫӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин объектсене вӑхӑтлӑ хута ярас тесен ӗҫсене хӑвӑртлатмаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.